Nna-yak yiwet n temɣart truḥ ɣer ṭṭbib, isteqsa-tt-id, inna-yas: "Anɛam a ḥaǧa, d acu i kem-yuɣen?" Terra-yas-d, tenna-yas: "Ur k-ɛniɣ a mmi, sɛiɣ les gaz, ittuffu uɛebbuḍ-iw, ḥaca-k, ḥaca leqder-ik, itteffeɣ-iyi-d nnefs s ṭul n wass. Akka tura dayi ɣur-k, ahat iɛedda deg 20 iberdan i sen-d-briɣ. D acu kan s wacu i ttṣebbireɣ ul-iw, ur ttfuḥen ara, ur sɛin ara ṣṣut." Ifka-yas-d l'ordonnance, inna-yas: "Atta fkiɣ-am-d ddwa d les cachets, tessi-tent tlata iberdan deg wass." Kra n ssmana akka tuɣaleḍ-d. Ad tɛedda ssmana, tamɣart-ayi tuɣal ɣer ṭṭbib-nni. Tekcem ɣur-s akken s zzɛaf. Tenna-yas: "Wekkleɣ-ak Rebbi. D acu d ddwa i yi-d-tefkiḍ akka? Segmi tt-swiɣ, uɣalen les gaz-nni-inu ttfuḥen d lmuḥal." Yenna-yas ṭṭbib-nni: "C'est bon, c'est bon a yemma, c'est bon. Tura atan ssujiɣ-am anzaren-im tesraḥayeḍ, tura ad kemmleɣ am ssujiɣ imeẓẓuɣen-im ad sen-tesleḍ akken iqwem." Azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 230 deg ssensla n Rwu Taḍsa. Di tazwara, serreɣ tajmilt i weltma-tneɣ Nasima Semmadi, yettidiren, yettilin deg Marikan, d tis snat i yesxedmen l'option merci neɣ thanks deg les vidéos-inu. Nettat akked gma-tneɣ Hicam Xebbaṭ, yettilin daɣen dinna deg Marikan. Tanemmirt-im d tameqqrant a weltma-tneɣ Nasima, tanemmirt daɣen d tameqqrant i kra wi ɣ-d-ifkan afud, lammi nessaweḍ almi d ass-ayi. Kunwi daɣen ayetma yessetma, ur tettut ara ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s partager, s merci akked l'abonnement ijdiden. D annect-a i d-ittaken afud i wakken ara kemmleɣ deg leqdic-ayi i teqbaylit-nneɣ, i tnaṣlit-nneɣ, i tjaddit-nneɣ. Tanemmirt-nwen d tameqqrant, ayaw ad nkemmlet tura tiseḍsayin. Taseḍsayt-ayi ceyyɛeɣ-tt-id gma-tneɣ Sufyan, ur ẓriɣ ara deg wanisa-t, xersum ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik d tameqqrant a gma. Nna-k llan sin n yimdukal sekren, qqimen deg texxamt ttmeslayen lwaḥi. Kra n teswiɛt kan akka, yiwen deg-sen ikker ildi tawwurt n texxamt-nni, yuɣal-d iqqim ɣer umeddakel-is. Ameddakel-is yewhem zzi-s, isteqsa-t. Nna-yas: "Acimi tekkreḍ akken tura teldiḍ tawwurt tuɣaleḍ-d?" Yerra-yas-d. Nna-yas: "Awah, bɣiɣ kan ad ssejbuɣ texxamt ma ur d-ikcim ḥedd. Ittɣil am akken deg berra i yella, issejba texxamt." Nna-k yiwen d aẓeṭṭal, qbel ad immet, yeǧǧa-d lewṣaya i yimejjayen. Ini-as: "Imi ara mmteɣ, amuṭin i yuḥwaǧen kra deg lebden-iw, kksemt fkem-as-t. D ul-iw, neɣ d tasa-inu, neɣ d ijeɣdan-iw, neɣ d allen-iw. Anagar lmux ur t-tekksem ara, ǧǧem-t deg umkan-is, ad meṭleɣ akken s-yes." Steqsan-t: "Ayɣer? Iwacu kullec tqebleḍ ad t-nekkes anagar lmux-ik?" Nna-yas: "Awah, ulamek. Lawed lmux d la mémoire, d les photos familiales." Aselmad isteqsa anelmad-is. Ini-as: "Anwa lvitamine i yettilin deg ifelfel aqerḥan?" Anelmad-nni ixemmem, ixemmem, ini-as: "D lvitamine aḥ." Nna-k yiwen d azuxxi, dima yettcekkir-d iman-is. Yiwen wass isteqsa wayeḍ. Nna-yas: "Iṭij yettali-d deg wass, nekk ttaliɣ-d deg yiḍ, d acu-yi?" Yerra-yas-d wayeḍ. Nna-yas: "Ihi d bururu." Nna-k yiwet n tselmadt testeqsa anelmad d ameẓyan iɣar deg uɣerbaz amezwaru. Tenna-yas: "Lukan ad k-d-fkeɣ tatteffaḥt, d tteffaḥt, d tteffaḥt, ṣafi acḥal ara tesɛuḍ n tteffaḥin?" Yerra-yas-d akken s taḍsa, inna-yas: "Ṣafi rebɛa tetteffaḥin." Taselmadt-nni tenna-yas: "Xaṭi, mačči akka yini. Xemmem akken iqwem." Aqcic-nni meskin iɛawed axemmem, ixemmem, issexdem iṭuḍan ufus-is, inna-yas: "Rebɛa." Taselmadt-nni tbeddu tettdigutay, lameɛna tejmeɛ-d kra n wafud, tɛawed-as-d. Nna-yas: "Yak tḥemmleḍ ad teččeḍ ččina?" Inna-yas: "Ih." Nna-yas: "Ihi atan ad k-d-fkeɣ taččinat, d teččinat, d teččinat. Ṣafi acḥal n teččinatin i tesɛiḍ?" Yerra-yas-d, inna-yas: "Ṣafi tlata teččinatin." Nna-yas: "A twalaḍ akken i tt-id-tufiḍ tura? Akken i tḥesbeḍ tiččinatin, ḥseb daɣen titteffaḥin. Acḥal daɣen n tteffaḥin?" Inna-yas: "Rebɛa." Tin tezɛef imir. Nna-yas: "Amek akka-yi? Titteffaḥin rebɛa, ččina tlata." Yerra-yas-d uqcic-nni. Nna-yas: "Law d-jemɛeɣ tatteffaḥt nnaṭnin ukarṭabl-iw, tefka-yi-tt-id yemma ad tt-ččeɣ mi ara d-neffeɣ deg lakul." Aqcic d ameẓyan isteqsa yemma-s. Inna-yas: "A yemma, ini-yi-d almi d acḥal ara sɛuɣ deg leɛmer-iw bac ad sɛuɣ lḥeqq ad tteffɣeɣ aweqt i yi-yehwan bla ma cewwreɣ-ken kemm d baba." Terra-yas-d yemma-s. Tenna-yas: "Ey, iɛya-tt d baba-k s lekmal-is, ar tura mazal ɛad ur issaweḍ ara, testeqsayeḍ-iyi-d tura kečči." Nna-k yiwen umɣar akked temɣart-is ruḥen d inebgawen, kecmen ɣer yiwen uxxam n twacult-nsen. Lemmi wwḍen, sreḥben s-yes imawlan n uxxam-nni, amɣar d temɣart daɣen-nni, skecmen-tent-id ɣer uṣalun, sersen-asen-d lqahwa. Xersum qqimen ttmeslayen, amɣar akked umɣar, tamɣart akken d temɣart daɣen. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan, tamɣart-nni lall-is n uxxam-nni ad teddem tiḥlawatin, ad s-tent-tefk i temɣart-nni tinebgit. Tamɣart-nni lall-is n uxxam terra lwelha-ines ɣer wakka-yi. Tɛedda tenna-yas-d akken weḥda weḥda ur d-slin ara yemɣaren-nni. Tenna-yas: "Ad ibarek Rebbi, atan mazal tettemsefhamem, temmezgem-d wayarawen kemm d umɣar-im. Mkul mi ara m-d-fkeɣ taḥlawat tettakeḍ-as-tt i umɣar-im ur tt-tettetteḍ ara kemmi. Terra-yas temɣart-nni weḥda weḥda akken ur d-sellen ara yemɣaren-nni. Tenna-yas labud netta yessalay-iyi la tension, ma nekk bɣiɣ ad s-ssaliɣ sskeṛ. Iɛawed-d yiwen, yenna-yas yiwet n tikkelt kecmeɣ sbiṭar d ameqqran deg tmurt n Lezzayer. Bɣiɣ ad ẓreɣ yiwen d ameddakel-iw d amuṭin dinna. Nekk taswiɛt mlaleɣ dinna d yiwen d ṭṭbib d l'étranger, d aberrani, mačči n tmurt-ayi. Nekk yesteqsa-yi-d s l'anglais. Yenna-yi-d, "Do you speak English?" Zeɛma ma la tettmeslayeḍ tagnizit? Nekk nniɣ-as, "Yes." Yeɛni ih, ttmeslayeɣ. Nekk yenna-yi-d atan ttneḥṣleɣ deg yiwet n temɣart d tamuṭint d taqbaylit. Tettmeslay-yi-d ur fhimeɣ kra d acu i tuḥwaǧ. Nekk yenna-yi-d ttxil-k, yya ddu did-i ɣer ɣur-s, sefhem-iyi-d, terjem-iyi-d d acu i tebɣa. Nekk ddiɣ did-s, lammi newweḍ ɣer temɣart-nni, nekk nniɣ-as d acu i tuḥwaǧeḍ a yemma? Ṭṭbib-a ur yefhim ara d acu i s-teqqareḍ, mačči n dayi, d aberrani. D acu i tebɣiḍ ɣer ɣur-s? Terra-yas-d temɣart-nni. Tenna-yas, yah a mmi, wellah ar nwiɣ-t d aqbayli. Tenna-k ihi in-as a mmi sslama-k ttewjijjiren iṭarren-iw, ǧuɣlellayen s wallen-iw, itett-iyi uɛrur-iw, iɣsan-iw ddegdgen, as-tiniḍ d ḥedd i ten-iddzen s lmesbaṭ. Ma ddiɣ snat n tqudimin, ul-iw ad ineǧǧi, idammen-iw ad ttafwaren. Ayen i ččiɣ i yaɣ zi-s lqu. Fsin imir ifadden-iw. Wa i d-iɛawden akka imir yeḥṣel amek ara d-iṭerǧem akk annect-ayini. Iɛedda iqleb-d ɣer ṭṭbib-nni, yerra-yas-d s tegnizit. Yenna-yas, "I don't speak English." Yenna-yas, "Ur ssineɣ ara tagnizit." Nekk taṣebḥit n wazekka-ya mi tɛedda tmeɣra, ikker-d yesli uqbel tislit. Iruḥ ɣer tkuzint, isewjed-d d acu ara ččen. Iseww-d lqahwa, isserkem-d ayefki, irna-d issers-d akk leǧwaz deg ssniwa, yewwi-yas-ten-d i tmeṭṭut-is ɣer wusu. Tislit-nni tenneḥcam, ah, tenna-yas ilaq d nekk i yekkren, d nekk i ren-d-iswejden. Yenna-yas xaṭi, ur ttɛeddil ara anezgum. Lammi swan lqahwa s leǧwaz-is, tislit-nni tekker ad truḥ ad tessired ifassen-is deg dduc. Isli-nni iḥbes-itt-id, yenna-yas ala, yenna-yas wellah ḥaca d nekki. Iruḥ yewwi-d tabidunt n waman d tbasant akked tserbit, tessared ifassen-is akken din deg texxamt-is. Lammi tfuk, yenna-yas d acu i tenniḍ akka tura? Tislit-nni tencerreh, tenna-yas wellah ar igerrez. Yenna-yas ihi akka ara yi-txeddmeḍ kul ass. Mulac wellah ar teṭṭfeḍ abrid axxam baba-m ad m-bruɣ. Yiwet n temɣart yehlek umɣar-is s tgeẓẓal-is, mmutent i snat. Ilaq ad issuter wa ara s-d-ifken neɣ ad s-d-izzenzen tagẓelt. Tenna-yas-d tǧaret-is i temɣart-agi. Tenna-yas tefkeḍ-as-d kemm tagẓelt-is, yak d amɣar-im, tɛacem acḥal n ssna lwaḥi. Terra-yas-d, tenna-yas ad iyi-Rebbi ur iddir ara. Tenna-yas ixef uqerruy-iw a lukan ad s-tt-fkeɣ i uqjun-iw ad tečč wala ad s-tt-fkeɣ i netta. Aqjun meqqar yettɛassa axxam. Nek yiwen d axeddam yenna-yas i ldirektur-is deg lxedma. Yenna-yas ttxil-k ma la wicqa i tefkeḍ yiwen wass ad ruḥeɣ ad s-d-feṣṣleɣ i tmeṭṭut-iw. Deg wacḥal aya nettat teṭṭafar zzi. Ddirektur-nni yegguma. Yenna-yas ur k-d-ttakeɣ ara yiwen wass. Ma la suɛfeɣ-ken akkit akka iṣaf ur txeddmem ara akk. Yerra-yas-d uxeddam-nni. Yenna-yas tanemmirt-ik, wellah ar akka i bɣiɣ yakan ay d-tiniḍ. Yiwen urgaz yenna-yas i yelli-s, yenna-yas atan a yelli qesden-kem d imexṭaben, ad tqebleḍ neɣ ala? Terra-yas-d yelli-s, yenna-yas ur qebbleɣ ara a baba, yenna-yas wellah ma hewneɣ ad ǧǧeɣ yemma meskint. Yerra-yas-d baba-s, yenna-yas tzemreḍ ad tt-tawiḍ did-m, ad thennaɣ deg-went i snat. Yiwen urgaz ikcem-d ɣer tmeṭṭut-is d tamuṭint. Yenna-yas tɛelmeḍ, deg sin wussan iɛeddan akka kan mmutent rebɛa lxalat deg taddart-ayi-nneɣ. Temmut flantiya, temmut flantiya, temmut flantiya, temmut flantiya. Terra-yas-d tmeṭṭut-is. Yenna-yas d acu i lmeɛna n lehdur ay teqqareḍ akka deg teswiɛt-ayi? Yerra-yas-d, yenna-yas ẓriɣ yeɛni deg wacḥal aya kemm d tamuṭint, illa yakan deg wawal, qqaren-as lxir lɛali d win i d-iɛejlen. Nek yiwen urgaz d aderɣal, isɛa tameṭṭut d taweɛrant d ǧahennama, d acu kan ifka-yas Rebbi deg ṣṣifa. Yiwen wass tessefqeɛ-it kan iɛedda iqceɛ-itt, tenna-yas ur sen-tjeddeḍ deg uxxam-iw, ruḥ axxam baba-m ur kem-ḥwajeɣ ara. Lammi yewweḍ lexber ɣer baba-s yusa-d. Yenna-yas d acu yeḍran akka, xzut cciṭan. Iwacu tebɣiḍ ad tqecɛeḍ yelli, d acu i k-texdem? Fkiɣ-ak taqcict amzun d tawerḍet, yiwet ur tewwiḍ-itt seg tuzzya-s. Yerra-yas-d urgaz-nni. Yenna-yas nekki teẓriḍ belli ur sekkdeɣ ara, ur ẓriɣ ara ma la tecbeḥ neɣ ur tecbiḥ ara. Lameɛna tawerḍet-ayi-inek tteqqsen-iyi isennanen-is kul ass. Akka aytma yessetma, d tayi d taseḍsayt taneggarut i wen-d-ḥewceɣ, ssarameɣ ɛejbent-awen, bɣiɣ ad yi-d-tinim deg les commentaires anita taseḍsayt i wen-iɛejben akter n tiyaḍ. Ur tettum ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.